Wow, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali tumpukan mainan. Kenapa ini? Widih, ternyata mainannya berlumpur. Sekarang kita masukkan dalam keranjang, nanti kita bersihkan ya. Wow, mainan apa ini? Widih, ini ada bola-bolanya. Wow, keren-keren. Widih, sepertinya ini tank baja. Wow, ada kereta api sepertinya. Wow, keren-keren sih. Widih, ada mainan tembak-tembakan. Wow, ada binatang. Wow, ada palu sepertinya. Widih, keren-kerennya. Wow, sangat banyak sekali mainannya teman-teman. Wow, nanti kita bersihkan ya. Wow, keren-keren. Widih, sangat berlumpur. Wow, kita kumpulkan ya. Nanti kita bersihkan. Wow, apa ini? Widih, kerennya. Wow, ada yang berantai. Satu lagi ya teman. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Let's go. Wow, lihat teman-teman. Air bersihnya sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu. Wow, mobil apa ini? Wadidaw, lihat ya teman. Ternyata ini bus telolet. Wow, keren-keren sih. Widih, kita ambil lagi ya teman. Wow, ini mobil apa ya? Wadidaw, ternyata ini mobil traktor. Mobil bajak sawah. Widih, keren-kerennya. Wow, banyak sekali mainannya. Ini mobil apa ya? Wadidaw, ternyata ini mobil bapak polisi. Mobil buat patroli. Ulala, keren-kerennya. Wow, ini mobil apa ya? Wadidaw, ternyata ini lokomotif kereta api. Tutut. Wow, gokil sih. Kita ambil lagi ya teman. Widih, ini mobil apa ya? Wadidaw, ternyata ini mobil monster. Mengerikan. Next, kita ambil lagi teman. Widih, ini mobil apa ya? Wadidaw, ternyata ini tank bapak tentara. Tank baja. Wow, keren-keren. Wow, ini mobil apa ya? Widih, kita bersihkan ya teman. Wadidaw, lihat ya teman. Ternyata ini bus double decker. Wow, keren-keren. Wow, kita ambil lagi teman. Widih, ini ada tangganya. Wadidaw, ternyata ini pemadam kebakaran. Tak akan pulang sebelum apinya padam. Wow, keren. Wow, ini mobil apa ya? Widih. Wadidaw, ternyata ini mobil loader. Wow, keren-keren. Next, ambil lagi teman. Widih. Wow, ini mobil apa ya? Ulala, ternyata ini mobil ambulan. Ambulan jago. Buat antar jemput orang sakit. Wow, kita ambil lagi ya teman. Widih, banyak sekali mainannya. Wow. Widih, ternyata ini palusitor. Wow, keren. Next, kita ambil lagi teman. Wow. Widih, ternyata ini truk pasir.
Wow, keren. Widih, ini ada bulatnya teman-teman. Wah, mobil apa ini? Ulala, ternyata ini truk molen. Truk pengaduk semen. Wow, banyak sekali mainannya. Widih, kita bersihkan lagi teman-teman. Wadidaw, wadidaw, ternyata ini setir mobil. Wow, keren-keren sih. Widih. Wow, ada senapan api. Widih, senapan apa ini teman? Widih, kita bersihkan ya. Wadidaw, wadidaw, ternyata ini AK-47. Dor, dor. Wow, keren. Widih, ada yang bertangan teman. Wow, kita bersihkan ya. Ulala, ternyata ini Spider-Man. Manusia laba-laba. Wow, keren-keren. Widih, kita ambil lagi teman. Widih. Wadidaw, wadidaw, ternyata ini eskavator Beko. Wow, si penggeruk tanah. Wow, banyak sekali mainannya teman. Widih. Wow, lihat teman. Ternyata ini motor Gibi. For the US Grand Prix, it looks like a decent start from Rossi on second in the grid. Also from Stoner just... Wow, keren-keren sih. Widih, sepertinya ini binatang. Tak obok-obok, keluarlah harimau Sumatera. Wow, keren. Widih, ini ada yang bertangan teman. Widih, siapa ini? Wadidaw, ternyata ini Iron Man. Okay, Thor, hit me. Wow, keren-keren. Widih, banyak sekali mainannya. Ini mobil apa ya? Wadidaw, wadidaw, ternyata ini mobil balap. Wow, mobil paling kencang. Satu lagi teman. Widih, ini ada kuning-kuningnya. Wadidaw, wadidaw, ternyata ini school bus. Buat antar jemput anak sekolah. Wow, oke teman-teman. Semua mainannya sudah kita bersihkan. Jangan lupa like and subscribe. Dadah.